Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq taq dèni rø vdu we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 7 ciq kèní 15 ciq vdùng taq kèní íe. Vkàngpè Yesuí vjú røt we taq màshvringshìlv́m rvt shvngøt dvtú we. Namaq vjú èrøtnøng dvgvp nøt vní shvlē cv̀nrì dø mèwáshìnøngni, angmaq nø vsvng í lvyv̀ng ra dø vjú røtchø̀m rvgaq nvng tvrà lv̄mdøng rvgaqø rip sórí vjú røt mvyǿe. Ngàí namaq svng v̄la nìni, wedø warìí nø angmaq cìbè papbe lúnv̄m bǿà. Namaq vjú èrøtnøng dvgvp kok vdùng svng ègòngnøng nø bv́ngkà ècvtshìnøng dá ngí, mvyø̀n vdùngø v̄l pè nvpè svng vjú èrøtshìnøng. Wekvt mvyùn pv̀ngø yà ngò pè nvpè a ngí namaq svng zìbè nàwv́ngā daqnønge. Namaq vjú èrøtnøng dvgvp wv́ngzàrì røt dø kàciq màdá baqnì baqtáng mvnànínøngni, angmaqí nø kà gvzà luq dø èrøtnò kvt wa Gvrayí táā daqe lá nòe. Wervtnø angmaq taq mècv̄nshìnøngni, kadø íe wani, namaqí nvpè svng shìni mèrøtnøng dvgvp kèní ni, namaq kapaq èrøtnøng we a ngí vsháshaq íe. Wervtnø namaq vjú èrøtnøng dvgvp yadø èrøtnøng. Muqlàng taqlap èvl pè nøngmaq vpèá, nà bø̀ng svng shànshér dø vpǿ laq sháì, nà móngdàn laq tuq daq. Muqlàng taqlapmø nà nøt í lòng dø rvgaq tøpmø gø laq í daq. Ni vrv̀m nøngmaq ràì we v́mpà dèni gø nøngmaq svng èzí daqshà. Nøngmaq svng nàléì rì kaq nøngmaqí chutnaì dø, nøngmaqí vléì rì gø èchutnashà. Dvløt ra yv́ng nøngmaq mèshvrshà ni, mvgvm màshvla lòng kèní nøngmaq svng shèlutshà wa èrøtnøng. Vsvng í nàlévtnøng we svng namaqí èchutnanøng kvt nø, muqlàng taqlapmò namaq nvpèí gø namaq svng èchutna daqnønge. Vsvng í nàlévtnøng we svng namaqí mèchutnanøng kvt nø, namaq nvpèí gø namaqí nàlénøng rì svng mèchutna daqnøng wae. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzø̀ròng vtoshì leq lunnøng shvngbe svng oqà.